Tuzing caan ah kan zapi i hrawmṭi awkin Pathian biathiang rel dingah kaa thimmi hmun hnih ah a si i a pakhatnak cu nambar dal 14 caang ruk in caang hra tiang ka van rel lai. Cun Nun fapa Joshua le Jefuneh fapa Kaleb ram a hung ngiathlaitu hna lak i aa tel vemi hna nih khan an puan an thleh i Israel mibu ningpi sinah khan ngiatthlai awkah kan hung ṭolmi ram cu ram ṭha hringhran a si ko. Bawipa cu kan cungah aa lawmh ahcun hi ram chungah cun a kan luhpi lai i a kan pek lai. Cawhnik hnuk le khuaihliti in a luangmi ram a si ko. Bawipa cu a doh bel do sawh hlah u. Cun cu ram cu ṭih hna cu ram mi cu ṭih hna hlah u. Zeitintiah kan caah rawl pei an si ko cu. Annih an himnak cu an sinin ṭhial a si cang. Bawipa cu kanmah he pei a um cu, ṭih hna hlah u, tiah an ti. Sihmanhsehlaw an bu ningpi in lung in cheh an zalh hna. A pahnihnak ah rel ka duhmi cu Efesa cakuat dal nga caang hra le caang 11 a si lai. Bawipa a lawmhtertu thil kha kawl i zuam u. Santlai lomi thil, khuamuimi thil, mi nih an tuah tawnmi kha tuah ve hna hlah u. A biathiang kan relmi kan dihlak cah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Bawipa nih a zultu hna cu. Hmasa bik ah caanṭha a kan petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tuzing caan ah hin dawtnak le siaherhnak nganpi he LBC pastor le hruaitu hna nih thawngṭha chimnak caan an ka pek caah tawlreltu hna le Khrihfabu pi cungah lunglawmhnak nganpi ka nei ko ti kha a hmasa ah ka lunglawmhnak van langhter ka van duh. Tuzing caan ah hmunkip kaa kip in online zong in Pathian thangṭhat awkah a rak a tel khomi Pathian fanu fapa nan dihlak cungah Bawipa nih a thar in thluachuahnak in pe ko hna seh. Kan Baibal relmi he pehtlai in tuzing ah kan biatlang ah siseh ti ka duhmi cu Bawipa a lawmhtertu zumtu si i zuam cio hna u sih. Bawipa a lawmhtertu zumtu si i zuam cio hna u sih ti hi kan biatlang ah siseh law ti ka duh. Baibal kan relmi kha a tawinak in van chim ṭhan ahcun Israel miphun cu Egypt ram ah kum 400 sal ah an tang. Pathian nih Moses le Aaron hmangin a a chuah hna i kamhmi Kanaan ram lei ah a hruai hna. Kanaan ram an hei luh deng Paran ramlak Kadesh Barni timi hmun an hei phak ah khin Pathian nih a fial bantukin Moses nih ramngiatu minung 12 a thlah hna. Ram kha zeidah a lawh? A chia maw a ṭha? A der maw a ṭhawng? A rum maw a paam? An ram ah zei bantuk thing theitlai hna dah a um? An khua hna cu kulh ngeimi maw an si? Khuahme tete kulh nei lomi hna dah an si? Kha vialte ram sining kha nan va zoh lai, nan va ngiat lai tiah rian a fial hna. Ramngiatu minung 12 cu ramngiat awkah cun an va kal i ni 40 chung ram cu an vung ngiat hnuah an rak kir i Moses le Aaron le Israel mibu hmaiah cun ram an va hmuh ning kha report an pek. Ramngiatu minung 12 lakah 10 nih khan na kan thlahnak ram ah cun kan va kal i an ram cu ram ṭha ngai a si, khuaihluti le cawhnuk in a luangmi ram a si ko. An ram ah a ummi hna cu miṭhawng an si. Anak tefa hna mi ngan pipi zong kha kan va hmuh hna. Annih sinah cun kannih cu khaubok tia men ah kan i hmu. An ram theitlai zong hi kan rak phorh i zoh hmanh u zeitluk in dah a ṭhat ti kha report an pek. Cu minung 10 hna report pekmi cu an theih tikah zeitihmanh in cu ram cu kan tei kho lai lo, kan lut kho lai lo tiah report an pekmi kha Israel mibu nih an theih tikah cun Moses le Aaron sinah khan an phun an zai i fakpi in an ṭap. Egypt ram ah khan rak kir u sih law rak thi u sih law a ṭha deuh hnga. Asiloah ramcar chungah hin hei thi u sih law a ṭha deuh hnga. Zeicahdah Bawipa nih hi ram chungah hin vainam in thi awkah a kan luhpi hnga tiah an ti. Pakhat le pakhat cu hruaitu pakhat i thim u sih law Egypt ram ah kir ṭhan u sih tiah an i ti. Moses le Aaron cu Israel mibu hmaiah khan an bok. Cu lioah cun ramngiatu 12 lak i aa tel vemi Joshua le Kaleb nih cun an puan an thleh i ngiatthlai awkah kan rung ṭolmi ram cu ram ṭha hringhran a si ko. Bawipa kan cungah aa lawmh ahcun hi ram chungah cun a kan luhpi lai i a kan pek lai. Cawhnuk le khuaihlitti in a luangmi ram a si ko. Bawipa cu a doh bel do hlah u, do sawh hlah u. Cu ram mi zong cu ṭih hna hlah u. Kan caah rawl pei an si ko cu. Annih an himnak cu ṭhialpiak a si cang. Bawipa cu kanmah lei ah pei a um cu, ṭih hna hlah u, tiah Joshua le Kaleb nih report an pek ve. Cu bia an theih tikah cun Israel mibu nih Joshua le Kaleb cungah an thin a hung ciammam i lung in cheh an zalh hna. Hi ruangah hin Bawipa cu Israel mi cungah a thin a hung i aa lawm kho lo. Cucaah Bawipa cung i a phunzaimi Israel mi kum 20 ri in a cunglei mi vialte kha ramtar chungah nan thi dih lai. Kamhmi Kanaan ram hi pakhat hmanh nih nan phan lai lo tiah a ti hna. Cu lawng a si lo, ramngiatu minung pahra a si kho lo lei in report a petu pahra hna zong kha Bawipa nih rai in a thihter hna. Zei ruangah Bawipa an cungah aa lawmh lo caah a si. Sihmanhsehlaw Joshua le Kaleb kum 20 tang Joshua le Kaleb le kum 20 tang a simi Israel mi hna lawng nih kamhmi ram Kanaan ram kha an lut. Zei ruangah Bawipa an cungah aa lawmh caah a si. Cucaah hi Baibal Pathian bia nih a kan cawnpiak duhmi cu Bawipa lawmhter cu nunnak a si. Bawipa lawmhter cu teinak, hlawhtlinnak a si. Bawipa lawmhter cu thluachuahnak a si ti hi a si. Cu bantukin mithiang Paul zong nih Efesa dal nga caang hra 11 i kan rel bantuk khan Bawipa a lawmhtertu thil kha kawl i zuam u. Santlai lomi thil, khuamuimi thil, mi nih an tuah tawnmi kha tuah ve hna hlah u tiah a kan ti ve. Rick Warren nih cun nangmah cu ruah lopi in accident in minung pakhat ah hin a hong cangmi na si lo. Pathian nih tinhmi ngei bu tein ruah ciammam bu tein an sermi na si. Cu Pathian nih an ser hnawhchan cu amah Pathian Bawipa lawmhter dingah an sermi na si ee a ti ve. Dawtmi nu le pa u le nau hna, cucaah zumtu minung pakhat cio i kan rian biapi bik cu Bawipa lawmhter hi si. Nihin ah hin na cungah ka cungah Bawipa ai lawm hnga maw? Kan innchungkhar cungah Bawipa aa lawm hnga maw? Kan Khrihfabu cungah Bawipa aa lawm hnga maw? Kan miphun le kan ram cungah Bawipa aa lawm hnga maw? Nihin kan ram dothlennak cawlcanghnak ah hin teh Bawipa aa lawm hnga maw? Kan Facebook catialmi le catarmi hna le kan thinlung put ah hin teh Bawipa aa lawm hnga maw? Kan Pathian biak ning, Pathian sinin thluachuah kan hmuhmi kan relnak le kan kennak le kan hmannak ah hin teh Bawipa aa lawm hnga maw? Cucaah cun zeitindah Bawipa cu kan lawmhter lai? Bawipa a lawmhtertu thil tampi lakah Bawipa a lawmhtertu thil a phunphun a ummi lakah lam tampi a ummi lakah a kong pathum te hi ruatṭi hna usih ti ka duh. A pakhatnak cu nunnak le sining dihlak in Bawipa a lawmhtertu si hna usih ti hi chim ka duh. Nunnak le sining dihlak in Bawipa lawmhternak hi khoika dah kan hmuh ti ahcun David siangpahrang nun ah kan hmuh i Salm nambar 103 caang khat in caang nga ah fiang tein kan hmuh khawh. David siangpahrang nih 103 caang khatnak ah maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah, ka sining vialte a min thiang cu thangṭhat tuah u tiah a ti tikah hin ruah pak loin lakhruak in lungchuak bia a chimmi a si lo. A nunnak lamthluan ah a tonmi Bawipa dawtnak le a vel kha a ruah tikah bia lawng hmanh si loin bia lawng i chim hmanh aa lung si lo i cucaah cun hla in a sakmi kha a si i cu cu a ruang cu caang hnih in caang nga ah fiang tein a langhter. A ruang pakhatnak cu zeitluk in dah zaangfahnak a ngeih kha philh hlah a ti. A ruang pahnihnak cu Ka sualnak vialte kha a ka ngaihthiam i ka zawtnak vialte kha a ka damter a ti. A ruang pathumnak cu thlan chungin a ka khamh i dawtnak le zaangfahnak he thluachuah a ka pek a ti. A palinak cu ka nunnak cu thil ṭha in a khahter i cucaah ka no peng i mungpi bantukin ka ṭhawng e a ti. David nih hin hi a ruang pali cherhchan in maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min thiang cu thangṭhat tuah u tiah a tinak hi a si. A nunnak cheu bangin a ti lo. A nunnak a sining dihlak in tiah a chimmi kha a si. Bawi Jesuh zong nih Bawipa na Pathian cu na thinlung dihlak, na ruahnak dihlak, na nunnak dihlak in na dawt lai ti hi nawlbia lakah a ngan bikmi le a biapi bikmi a si tiah a ti ve. Dawtmi nu le pa u le nau hna, tuzing caan ah hin kan nunnak i zoh ṭhan hna u sih. Zei ruangah dah LBC biakinn thiang hi kan hung phak khawh? Bawipa nih a kan zaangfah caah a si lo maw? Kan sualnak a kan ngaihthiam caah a si lo maw? Kan zawtnak a damter i thlan chungin a kan chuah caah a si lo maw? Kan nunnak cu thil ṭha in a khahter caah a si lo maw? Kanmah tuah khawhmi pakhat hmanh a um lo. Bawipa dawtnak lawngte an si. Cucaah David bantukin nunnak le sining dihlak in Bawipa lawmhtertu si hi kan nunnak ah a biapi bikmi a si ti hi langhter ka duh. Nunnak le sining dihlak in Bawipa lawmhternak ah hin thlacamnak zong ai tel, Baibal relnak zong ai tel, pumhkhawmhnak zong ai tel, cheuhra cheukhat thawhlawm pekchanhnak zong ai tel, Khrihfabu rianṭuannak vialte hi ai tel dih. Cu thil vialte kan tuahnak ahcun mithiang Paul nih Pathian sinah a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe tuah u. A rian ah aa pumpemi le cohlan awk tlakmi si tuah u. Cucu biaknak taktak Pathian nan pek awk biaknak cu a si tiah a ti bantukin nunnak le sining dihlak in Bawipa a thangṭhat i Bawipa a lawmhtertu zumtu si hna u sih ti hi a pakhatnak ah sawm kan duhmi hna a si. A pahnihnak ah chim ka duhmi cu dinfelnak le zumh awk tlak sinak in Bawipa a lawmhtertu zumtu si hna u sih ti hi chim ka duh. Baibal kan zoh tikah hin Pathian muisam thinlung le ziaza sining a fiantertu bik a langhtertu bik thil pakhat cu dinfelnak le zumh awk tlak sinak hi a si. Hi zawnte hi Israel mi hna zong nih an rak i ruah palh ve tawnmi a si. Profet Amos chan ah Israel mi hna cu an nuncan, an khuasak a rem liote biaknak lei ah an ṭhawn saling a rak si. Sinain cu liote ah cun dinfelnak le zumh awk tlak sinak ah cun an rak chambau ngaite. Annih nih a sual lomi kha ngun ah an zorh hna i sifakmi kha kedan tuah khat ah an thlen hna. Sifakmi kha vawlei ah an lamhchih hna i nautami kha lamthlang ah an en hna. Cucaah cun Pathian nih profet Amos hmang in Israel kha ṭah hla a lawh i lungfak ngai in a timi hna cu nan puai hna cu ka huat hna i zei ah ka rel hna lo. Nan sunhsakmi pumhnak hna cu ka duh hna lo. Nannih nih nan raithawinak hna le nan thawhlawm hna kha nan ka pek tikah ka cohlang hna lai lo. Raithawinak ca i nan hmanmi saṭil zong kha ka cohlang duh hna lai lo. Nan hla aw kha ka theihter ti sawh hlah u, nan thanglawi aw kha ka celh ti hna lo. Sihmanhsehlaw biading tu kha ti bantukin luanter u law dinnak tu kha a cat lomi tiva bantukin luanter camcin ko u, tiah profet Amos nih a rak ti hna. Biakam Thar chan a hung phanh tikah Bawi Jesuh cawnpiaknak kan hmuhmi cu dinfelnak kha rawlṭam tihal bantukin a duhmi cu thluachuakmi nan si. Pathian nih nan duhnak cu a tinter lai tiah a ti ve. Dinfelnak le zumh awk tlak sinak hi ṭhen awk an ṭha lo. Ai pehtlaimi an si. Pei le za, gawng le pan bantuk an si. Zumhawktlak sinak hi minung kan nun man zong a si i minung kan nun chan zong a si. Bawi Jesuh nih a zumh bikmi minung 12 kha amah zultu ah a thim hna. Cu lak hmanh ahcun Judah Iskariot cu a zumh khun i ngun keng ah rian a pek. Sihmanhsehlaw a donghnak ahcun Judah Iskariot nih Jesuh kha tangka 30 ah a zuar diam ko. Zumh bikmi kha zumh tlak lo, zumh awk tlak lo ah a cang diam ko. Jesuh nih zei a ti? A nu pawchung in rak chuak hlah sehlaw a caah a ṭha deuh hnga a ti. Cucaah zumhtlak kan si lo ahcun nu pawchung i rak chuah lo kha a ṭha deuh tinak a si. Zumhtlak kan si lo ahcun kan nung nain kan thi tinak a si. Cucaah minung taktak na si ahcun zumh awk tlak na si a hau. Zumhtlak sinak hi voikhat, voihnih, nikhat, nihnih caah a si lo. Biathlam dal hnih caang hra nih a kan chimhmi cu thih tiangin ka cungah zumh awk tlak tein um ko, cun nunnak suiluchin kha kan pek lai tiah a ti. Cucaah zumh awk tlak sinak cu nun chung le thih tiang caah a si. Nan theih cio bantukin kan hnulei kum nga chung te cu kan ram nih democracy rim kan van tep hna. Nuncan khuasak a van nuam, kan thaw a hung chuak deuh, kan van i lawm ngai cio hna. Asinain kha lio caan ah khan ziknawh eihmuar le dinlonak tahfung pedan in tah ahcun Kawlram chung i Ṭaineh pine lakah Laitlang cu a chia kha bik kan rak si kha nan theih cio lai ti ka zumh. Zumh awk tlak ngai ah kan rak ruahmi hna kha zumhtlak an rak si lem lo. Hi bantukin zumh awk tlak kan rak si lo caah hin hlah maw democracy zong hi an phu lo tiah nihin kan dirhmun hna hi kan phak ṭhan ti hna hi ka ruat tawn. Dawtmi nu le pa u le nau hna, nihin kan ram le kan dirhmun kan sining cu nan hmuh dih kan hmuh dih ciomi a si. Dinlonak, zumhtlak si lonak, harsatnak, ṭemṭawnnak, ṭhatlonak lei paohpaoh ahcun a chia bik dirhmun ah kan phan cang. A muimi caan ah kan um lio a si. Hi lio caan ah hin zumtu kan zumhnak le kan dirhmun hi a biapi tuk. Cucaah cun Exodus dal 20 le dal thum caang hnih nih a kan chimhmi cu ṭhatlonak tu ah an tam deuh ai pat tiin a tam deuh lei ah va ṭang hlah a ti. Cun biaceihnak ah a tam deuh lawmhnak a si paoh ahcun tiin dinnak a khamtu tehte va si hlah tiah a ti ve. Cucaah atu lio caan ah hin zumtu pakhat cio nih kanmah le kan zawn cio in zumh dinfelnak le zumh awk tlak sinak hi dirpi u si law cuticun Bawipa a lawmhtertu zumtu si hna u sih ti hi a pahnihnak ah sawm kan duhmi hna a si. A pathumnak ah cun pakhat le pakhat thil thilrit i chawnnak in Bawipa a lawmhtertu zumtu si hna u sih ti hi chim ka duh. Kan thilrit i chawng u sih tiah 2023 tukum LBC tlangtar ah kan ram dirhmun le khuacaan hoih in nan kan tarpiak caah a ṭha tuk tiah ka ruah. Minung hi thilrit ngei lomi ahohmanh kan um lo. Rit deuh i a phurmi le zaang deuh i a phurmi lawnglawng kan si. Thilrit a ngei lomi cu mithi lawng an si. A nungmi paohpaoh cu thilrit kan nei cio hna. Cucaah thilrit kan ngeih hi kan nun a langhtertu thil pakhat a si ve. Kan a nung rihmi kan sinak a langhtertu thil pakhat a si ve. Minung kan thilrit a kan chawng khotu taktak cu kan Bawipa Jesuh Khrih lawnglawng a si. Kan thilrit sawhsawh hmanh a si lo. Kan sual thilrit pi kha Kalvari vailam i a thihnak le a thawhṭhannak in kan Bawipa Jesuh nih a kan chawn. Cucaah cun re a thei le thilritmi vialte hna ka sinah ra u, dinhnak kha kan pek hna lai. Ka seihnam kha i bei u, kei cu nunnem le mi toidor ka si caah ka nawl hi i cawn ve u. Cun dinhnak kha nan hmuh lai. Ka seihnam cu a bei a nuam i ka thil cu a zaang tiah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan ti. Cucaah thil a ritmi paoh nih cun Jesuh sinah kan kal hmasat i Jesuh seihnam in kan thilrit kha kan bei ahcun kan thilrit cu zaang tein kan phurh khawh ko lai. Mithiang pawl nih cun kanmah le kan thil cio cu kanmah te nih kan i phurh awk a si tiah a ti. Mah thil hmanh i phurh khawh lo ahcun zeitindah midang thilrit cu kan chawn khawh fam hna hnga? Cucaah thil a ritmi paoh nih Jesuh sinah kan kal hmasat i Jesuh seihnam in kan thilrit kha kan bai i cuticun midang thilrit zong kha kan chawn khawh ve ko hna lai. Dawtmi nu le pa, u le nau hna, nihin ah hin na thil a rit tuk sual maw? Nihin ah hin kan thil a rit tuk sual maw? Jesuh nih ka sinah ra u, dinhnak kan pek hna lai a kan ti dawkaw. Ka seihnam kha i bei u, ka thil cu a zaang a ti dawkaw. Jesuh seihnam hmang in pakhat le pakhat nan thilrit i chawng u ti hi Jesuh le Paul le Baibal nih a kan cawnpiak duhmi a si. LBC Khrihfabu hi Pathian nih Lai miphun thilrit chawngtu ah thluachuah a pek i a hmanmi a si ti hi ka zumh. Cucu LBC rak thawknak in nihin tiang a lungput zong a si ko tiah ka ruah. Yangon khua cu Rangoon khua cu Kawlram i khualipi a si bantukin kan Lai miphun zong zawtfah damlo kongah, thihlohnak kongah, chiatnak ṭhatnak kongah ramchung ramleng in kan i tonnak hmunpi a si. Cu bantukin Rangoon khua chiatnak ṭhatnak kan ton tikah kan thilrit a kan chawngtu cu LBC Khrihfabu nan si. Nan cungah hin kan i lawm hringhran. Kanmah nakin Bawipa ai lawm deuh rih lai ti ka zumh. Atu lio kan ram buainak ruangah Thlantlang khua ah kahdohnak voi thum thonghnih le kum 21 August ni 25 ah voi khat, September ni 9 ah voi khat, September ni 18 ah voi khat, voi thum kahdohnak a rak chuak i a voi thumnak hi a fak bik i a caan zong a sau bik i suimilam panga reng lo an i kap i cu lio ah cun kanmah keimah ka umnak sianginn sang inn 19 an rak khangh i cucu Thlantlang khua kangh ai thoknak a si. Cu lio ah cun kan rianṭuan hawi a simi Pastor Cung Biak Hum, Saya Biak Kolh zong kha an rak kah i a ruak zong kha keimah le ka hawile pathum nih kan rak lakmi a si. Cu ruangah Thlantlang khuami minung thonghra cu ral kan zaam i ramchung khuazakhat reng lo ah le ramleng Mizoram ah khua 40 reng lo ah ral kan zaam i kan i ṭhek dih. Thlantlang inn 1800 reng lo ah hin nihin tiangah 1350 a kang cang i biakinn inn 15 a kangh chih. Quarter pawl relh si lo a biakinn lawng bak. Thlantlang khua chungah ralkut in civil mi a thimi hi minung pasarih an si. Ralzam hnu in ral kan zamnak a ka kip ah Thlantlang khuami a thimi hi kum hnih hmanh a tling thi ṭha rih lo. Cu ahcun minung 120 kan thi cang. Hi bantuk chimpit vansang au in kan um lio ah Pathian nih LBC Khrihfabu cu Thlantlang kan thilrit chawngtu ah an hman hna i tangka 133,000 nan kan bawmh ve. Hika i Falam Baptist Church Yangon FBCY zong nih 100,000 an kan bawmh ve. Hi bantukin nan kan bawmhnak tangka kha Thlantlang i inn nei i inn kangmi hna le ralzammi vialte kha khua kip ah kan va phawt zamh hna ah hin lunglawmhnak le ngaihchiatnak mitthli an luangṭi. LBC Khrihfabu cungah kan i lawm hringhran. Kan Bawipa Pathian hi ai lawm chinchin rih lai ti ka zumh. Cucaah pakhat le pakhat thilrit i chawnnak in Bawipa a lawmhtertu zumtu Khrihfabu si chin ko rih usih ti hi a pathumnak ah sawm kan duhmi hna a si. Dawtmi nu le pa, u le nau hna, ram ngiatu 12 lakah minung pahra nih cun kan do kho lai lo, kan tei lai lo, cu ram chungah cun kan lut kho lai lo, annih cu an ṭhawng tuk, an ngan tuk, an ti lio ah Joshua le Kaleb nih cun mi tam deuh nih cuti lei kap in report an pek cang ai pat tiah anmah sinah i fon lo tein ralṭha tein an dir i an puan an i thleh i ngiatthlai awkah kan hung ṭolmi ram hi ram ṭha hringhran a si ko. Bawipa kan cungah aa lawm ahcun cu ram ah cun a kan luhpi lai, a kan pek lai. Bawipa cu a doh bel do hlah usih. Zeicahtiah Bawipa cu kanmah he pei a um cu tiah an ti bantukin nihin kan a muimi caan i kan um lio ah dinlonak le ziknawh eihmurnak le zumh awk tlak si lonak le muihnak thil tampi nih a kan chilh a kan nenh lio caan ah hin nunnak le sining dihlak in Bawipa a lawmhtertu si u sih law dinfelnak le zumh awk tlak sinak in Bawipa lawmhter hna u sih law pakhat le pakhat thilrit i chawnnak in Bawipa lawmhter hna u sih law Bawipa kan cungah ai lawmh taktak ahcun nihin a muimi dirhmun in ceunak ram ah Joshua le Kaleb le kum 20 tang Israel mi hna Bawipa an cungah ai lawmh i a luh Kanaan ram ah a luhpi i kamhmi ram thluachuah an co bantukin nangmah le keimah zong Bawipa kan cungah ai lawmh taktak ahcun hi a muimi dirhmun in ceunak ram ah ceunak thluachuah Bawipa nih a kan pek ṭhan ko lai. Cucaah cun Bawipa a lawmhtertu zumtu, innchungkhar, Khrihfabu, ram le miphun si i zuam hna u sih ti hi tuzing caan ah Pathian bia in sawm le thazaang pek kan duhmi hna si. Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh.